Sakantikon ia angni gitalgipa video-ona rimchaksotaia. Da·alo angni ra·baenggipa video-de komila bitchini gimin anga skin-o an·ching nonggenchim ong·ode maidake nongna nangachim aro iako nongora mai dakachim an·ching skin aroni gimin anga on·titi agananggen. Aro maina da·ororora komilani season ong·enga. Aro komilako an·ching gimik biaprangon komila palanirangko nikna gita man·a. Indiming ia komilako an·ching cha·an baksanaba, an·ching cha·genchim ong·a ong·ode, komilako an·ching cha·na man·genchim ong·a ong·ode, an·chingni health-naba aro an·chingni skin-baan rongchingbatanirangko man·a. Aro ia unbaksanaba cha·asa mangmang ong·gija an·ching ia komila bitchiko an·ching mikkango nongna man·genchim ong·a ong·ode, ba nonggenchim ong·a ong·ode, an·chingni skin-a dingtangbatanirangko on·na gita man·a, aro rang·san dingtanganirangkoba ia komila bitchiara on·na gita man·a. An·ching skin-rang dimelgenchim ong·a ong·ode, ba mikkangrang sia gita dakgenchim ong·a ong·ode, ia komila bitchiko an·ching nonggenchim ong·a ong·ode, dikdiksani gisepon ia rongchingbatanirangko aro rongtalbatanirangko nikna gita man·gen. Aro sal kamgenchim ong·a ong·oba ia komila bitchiko an·ching nonggenchim ong·a ong·ode, ia sal kamanirangonikoba iara nambatatna gita ba dingtangatna man·a gita dakchaka. Aro unbaksanaba ia komila bitchi mangmangkosan an·ching nongjawa. Komila bitchi baksanaba an·ching doiko nonggen. Doi baksanaba an·ching bija bitchiko nonggen. Uni gimin iako dake mesokanggen, anga an·tangan nonge mesokanggen na·simangna, uni gimin saobarang gisik nanggenchim ong·a ong·ode, na·simang iako nongna gita man·gen. Da·ororo sin·kari ong·enga, aro bija bitchirangko an·ching komila bitchi baksa nongdapgenchim ong·aba, bija bitchibaan bilongen an·chingni mikkang ra·giparangna nambatatanirangko aro chijimbatanirangko on·na gita man·a. Uni gimin ia minggittam bosturangko an·ching jakkaleming nonggen komila bitchi baksana. Uni gimin sakantian video-ko bon·e niangbo, aro bon·e nie matchoteming namnikgenchim ong·a ong·ode na·simango anga like-koba on·anganiko nangnika. Aro unbaksanaba saobarang ia angni gitalgipa video-na skanggipa re·bachengming angni channel-ko namnikgenchim ong·a ong·ode, subscribe-koba ka·bo, jedakode subscribe ka·genchim ong·a ong·ode, na·sima angni gipin video-rangkoba niksona gita man·gen. Uni gimin hai an·ching video-ko niangna. An·ching da·o nongna a·bachengnaha, indiba mingsako pangnan ma·sibo aro gimik video-on angni pilak gimik video-rangon anga na·simangna dake mesokan pangnan an·ching jeko nongna skangba an·ching mikkangko name dake rongtale ra·chengna gita nanga. Na·simang makeup ka·genchim ong·a ong·ode ba sunscreen-rangko na·simang nonggenchim ong·a ong·ode, uarang gimikkon cleansing milk ba cleansing oil-rangchi name dake ripake galani ja·mano, name dake face wash-chi miksue galchengna gita nanga. Uni ja·manosa pangnan an·chingni ia nonganirangko pangnan pack-rangko nonggenchim ong·a ong·ode nongna gita man·a. Maina mikkang ua gnang nonggenchim ong·a ong·ode, nongdapdapa dakeming namjawa, uni gimin pangnan rongtalgipa mikkangosa nongna gita nanga. Uni gimin da·o an·ching a·bachengangnaha. Ia komilaniko baidita nanga gita, ra·na gita man·aigen. Bitchiko indita ra·bo ine aganjawa. Name dake nongna melie ra·na gita man·aigen. Indiming bitchikoba na·simang sepanirang donggenchim ong·a ong·ode na·simang changa gita jegitaba sepe ra·aibo, indiba angade indake sepataigenok. Pipi ra·enga. Mamung sepani dongjanigimin. Indiming na·simang sepna gita man·aigen. Indiming angode, da·alode ango doi dongjahana. Anga doi donachim, ukora bi·sarang cha·eming bon·ahana. Unigimin anga doi dongjanigimin ia angni sandalwood pack-ko, sandalwood pack, face pack baksana anga iako nonggen. Indiming na·simang doi donggenchim ong·a ong·oba, doikoba na·simang on·chapna gita man·aigen, bija bitchi, doi aro komila bitchi dakeba ge·gittamko jakkalna gita man·aigen. Ba doi dongjagenchim ong·a ong·ode, doi donggenchim ong·ode nambata, ba doi donggenchim ong·oba, doi, bija bitchi, komila bitchi, aro unbaksanaba da·o gita angni face pack-ko on·chapgenchim ong·ode mikkango name dake stapatgen, name dake ong·batna gita man·gen. Unigimin ia mingbrikoba na·simang jakkalna gita man·aigen. Indiba angode doi dongjahanigimin, anga doikode jakkalatjawaha, anga bija bitchiko jakkalgen, unigimin bija bitchikoba na·songni nangnika gita nigrikeming jakkalna gita man·aigen. Unigimin pangnan manderang song·ronga, iarangko nongora maiba ja·mano namjawama ine sing·a. Iarangko nonganigiminde mamingba ong·jawa, batesa mikkangrang namroroanggen na. Unigimin maming dakeba kena gita nangjawa, me·asa aro me·chikba nongna gita man·aigen, unigimin damberangba nongna sikgenchim ong·a ong·ode, chadamberangba, teenager-rangba nongna sikgenchim ong·a ong·ode, iako maming kenmana grian na·simang na·songni mikkangrango nongna gita man·aigen. Unigimin angni maibanide ong·aiaha, da·o anga iako name dake na·simangna mesokatna gita man·jaenga, indiba name dake agre chirin dake donabe, agre chi dake donabe, nongna melina gita dake tarina gita man·aigen. Unigimin angni tarigiminde ong·aijok, unigimin anga iako nonganggen, unigimin iako nongeming minit 10-rang nongna gita, nongeming donbo ba minit 10 ba 15 ba na·song namnikgenchim ong·a ong·ode, ra·e donna gita man·aigen, ra·emingde miksue galna gita man·aigen. Anga gitokrangode nonge mesokatjawajok. Indiba na·simang namnikgenchim ong·a ong·ode gitokrangoba nongbo. Aro jensalo gitoko nongon pangnan nongasa nongdobo mikkangon. Ian ong·aiaha, iako anga bewal ra·nang ra·nang dakona dongen, unigimin na·simangba niken nongna gita man·aigen. Unigimin saobarang ianigimin sing·dapna sikgenchim ong·a ong·ode sing·atna gita man·aigen. Chanchia darangba ianigimin sing·atna gita nangjok, indiba ma·sijagenchim ong·ode sing·atna gita man·aigen, dake an·ching iako minit 10-na dona. Ia nanga gita ra·naha, anga da·o iako miksueming miksuegnok, na·song miksuatanirangko mesokatjawaha. Aro ia ra·nahanigimin anga ma·eba golpona sikjaenga, miksuani ja·mano agananirangko anga aganaignok. Da·o anga miksuaha nanga gita, miksuani ja·mano anga iko miksugen, baken uni ja·mano da·ode anga attamosa iko nonganigimin. Iako na·simang je somoioba nongna gita man·aigen, saloba nongna gita man·aigen, waloba nongna gita man·aigen, na·songni namnikaosa nongna gita man·aigen. Unigimin da·ode anga attamo nonganigimin an·tangni namnikgipa cream-ko nongeming donaignok. Attamo jekon anga attamo nongachim, ua cream-ko anga nongeming matchotataignok. Unigimin anga iako nongeming rongchingbatanirangko anga nikna gita man·a. Unigimin na·simangba nongna sikgiparangde salanti nongna man·jagenchim ong·oba, antio changsa ba changgnirang nonggenchim ong·a ong·ode na·song bilongen ia komila man·kario nongrikna man·genchim ong·a ong·oba, ia maibako, an·chingni skin-rangko nambatatna aro rongchingbatatna gita ia komilarangni bitchirangko jakkaleba an·ching an·chingni skin-ko nambataona an·ching dona gita man·gen. Unigimin anga moisturizer-ko nongataha, na·simangba na·songni namnikgipa moisturizer-rangko nongeming dona gita man·aigen. Dake da·ode ia attam ong·anigimin anga ian angni evening skin routine-de ian matchotaignok. Unigimin saobarangba na·simang walo nonggenchim ong·a ong·ode, na·simang attamni je na·song skin care routine-o attamo nongachim, uko na·simang nongeming matchotatna gita man·gen ba moisturizer mangmangko nonggenchim ong·ba ong·aia. Uni gimin da·alni video-de iasan ong·aigen. Uni gimin na·simang namnikgenchim ong·ode like-ko on·e donangbo aro subscribe ka·na sikgenchim ong·ode subscribe ka·bo. Uni gipin video-ko nikjana kingking sakantinan ang baksa ong·e angni video-ko nianina sakantikon anga miteltaia.